Tuasakidila anu mu ndongamu yetu ya Kuetu Kakujiminyi ni Franck Ciola wetu kayi bunena kayi bula kadi menji bu mudilu. Tudi kabidi anu mu nganda njika bualu malaba nuvua bamona tuetu bayikila ni mfumu wa bena Mpiana kadi lelu tudi mua Kafumbu bayolua kumonangana ni mfumu wa momu atuambila ku Kafumbu mbafuma kuehi ntatu kayi idi momu. Bua tshinyi shit wa wetu wa kafumbu tini mpindieu kakuena muntu udi wela menji? Bantu ki mbamanya anyi? Heshi nvolonte politique? Mukulumpa wetu awu. Wetu. Dina nganyi? Dina dianyi ndi Kabongo Kanandaya Faustin. Aha tudi kueyi? Muabu tudi eu tudi mu lubanza luanyi mu groupement wa Kafumbu, secteur wa Tshiamba mu territoire wa Ngandajika. Moni wewe ki mfumu? Meme ki mfumu wa bena Kafumbu. Mfumu tuambila koku kafumbu nkafuma kueyi? Kafumbu musoko mufumba kudi bantu tshisumbu, ki mbana ba tatu mbale muntu mamu wabu ne tatu wabu umue to. Kudi bisamba bibidi biumba kua kahuya mu bena lukasu, kudi bisamba bisatu biumba kuba kua tshiebua tshiamu ne kua kamangu. Kudi mpindieu bisamba bibidi biumbuka mpindieu Ku luseke lua ku budia, ki misoko dienza kafumbu hadisangi mpindiu kudi bantu abu, ki kufumbabu musoko kuinka bua ne kafumbu, kuenza ne bukalenga kubuinka bua ne kafumbu kabidi, ke mua kafumbu mbukila. Ahaa, eyo, kadi muenu emu nutu nuselangana bishi? Batu basela bishi? Mu kafumbu kudi misoko idi iselangana muomu, mundi mutela bua ne kudi Aba basatu bumbuka ku musoko kabena baselangana to. Badi baselangana babidi bumbuka mpindieu ku musoko mukuabu, baselangana basatu bumbuka ku musoko mukuabu, ke mudi baselangana nanku awu. Nunulambula bishi? Meme mudiselela, ndi ndambula bishi? Anyi meme muheta mudimu, ndi ndambula bishi? Wewe mudiselela, mulambu weba wa kumpala udi ukalambula muakakueba, muibidi ulambula tatueba. Ke mushindu udi bienzeka nanku awu. Wewe muheta mudimu, tatu webe udi ukuleja muaba wa buini udi mulambu webe uyawu, muudi tshiebe tshia kumpala tshia mudimu. Utule tatu webe, tatu webe kafila muaba udi ne bua kulambula mulambu. Mabanji kayi anudi nawu muenu emu mua kafumbu emu? Mu kafumbu emu tudi muomu ne mudimu munene mua budimi, kudima tshiomba ne matala ne nkunda ne biakudia bikuabu. Kamuena mukuabu mudimu to anu wa budimi ke udi muomu. Kadi ntatu, ntatu idi muenu emu? Ntatu itudi nayi munemu kafumbu idi ya budimi abu badi badima ku bianza, kabena badima koku ne mashinyi bu mudi katumba ka batoke to. Tshintu tshibidi lutatu ludi muomu, njila utudi nende eu mmutua anu ku lubilanji eku, ki mmusambuke ne tshilamba nansha, tudi badijikila. Tshibi museba wa tshibeba utua anu ku lubilanji aku, baseba wa diamu utua ende ku bilanji aku kujika. Badi basabuka ne mu matu a mitshi. Biakudia bidi badima mpindieu bidi amu lutatu mushindu wa mua kuhita nabi kuinabi ne mbuji mayi kudia mu dikenga dia kafumbu aka. Chance bine bua bena makalu bambule ku makalu baye bakadia ku misulu basombele mu bimenga. Bambi ni muenu emu tudi bua kuenza nzembo tutu yenza bishi? Tudi ne shite naturelle kayi wa benza kudi bantu to, wa Mvidi Mukulu nkayende muenze. Kadi bidimu ne bidimu, kubanga ku Belge bavua ne biye batangile koku kwa Mobutu, hakabila mukulumpa, hakabila muana, baya ne kushita aku, kadi bobu kumuenza bakayi bamuenza to. Munike kudi nzembu idi mua kudistua tshinene, kadi kabena bamuela meji bua kumuenza nansha. Ni mbua kuhanga kua bantu kumpala bafuane kumuela ku meji katudi bamanya to. Tuambilaku, ntatu kayi inudi nayi muenu emu? Ntatu itudi nayi munomu bunene budi kafumbu ebu ebu musoko muenu ni bantu bahita binunu dikumi kadi kamuina centre de sante ni maternite to mudi poste de sante kamuina tshiondo tshijalame tshiondo ntshio tshitshi to ntutatu lunene. Bua tulasa kayi tudi muomu? Lutatu lua njila mudiye emu kamuena muenda mashinyi adi mua kuambuila ba bidima biakudia to. Bidi anu mushindu udibi emu. Ki ntatu minene itudi nayi nyoyi ayi. Mayi ne tshinyi? Ne tshisalu ne mayi mine a kunua. Bantu badi banua bijibijibi kamuena mayi mimpe to mu kafumbu emu. Ki ntatu idi muomu nyoyi ayi. Mayi a kunua, londohu, ne njila muine wa kuendela, ne tshisalu, ne mushindu wa budimi buine bua bushintuluka kuoku bua katumba. Siki budimi anyi ndukasu lua budima metre atanu nauya nabu kueyi. Mfumu bua tshinyi nunubenga madimi a nkasu nukeba tracteur kadi hakala nuenu nuvua nudima anu ne nkasu? Madimi atuvua tudima akala kuvua biakudia wewe mudima makasa 50 matala tshibula tshisasa kadi lelu bua kuheta koku biakudia nunku ana tshiakudia tshibuluka koku ne badi bine batukadi nabu kumpala kuvua muntu ne muana umue bana ne babidi kadi lelu muntu ne bana dikumi ne batanu meme udi handi ne bana 20 badi balonga tulasa badi basama muane kadimi kakese aku kadi mua kuenza tshinyi kiluta tukena kuani anu mashinyi katumba kadi makoko biawu bimueneka kitudia tuetu bine tudia tudishimba kwa bine badi ku badi mu bimenga. Mfumu wamba ndi bana 20 ni mukaji umwe. Bakaji badi basatu. Ka moni mfumu bigena kala bakaji ba bungi. Meme ngone ngona shi ngela shi ni dikumi simbakesa. Bigela bigela dikumi bwalu mbakesa. Bwa chinyi bigena digana bakaji ba bungi. Lelu dikumi dia hatukileko umwe hela woshiki makasa. Batanu bahatukileko umwe mwonekeni bikumbakeni bikala ba bungi. Bakaji basatu kimudi bana bahatukila 20. Kadi mushindo wa kudisha bana abo. Dipikenda mu tshiawu tshia budimi tshio tshidiunda. Bua budimi bua udima ne katumba kadi bua bua kubyanza kamudi dikumbaja dia didia dia bantu abo to ne tulasa tuabo katudi mua kukumbana kabidi to. Mwenyi chef ke mwakale mukaji umwe to. Chef ke bana bana ikale mukaji umwe hele to. Bualu muntu diwakidila bantu ba bungi bikena bana balambila bantu bikala ba bungi kabidi. Chef ke bakaji ba bungi. Mwenyi tshiawu tshio tshidiunda bua kusena shidisi. Tshiawu tshio tshidiunda ni kulonga kwine badi balonga ko kudi bana badi balonga kalasa. Ikale tshiawu tshia budimi tshio tshidiunda mu bungi bua bana abo. Badi badia koku bukuta ne banyi badi bikumela ne mishindu ya kudia kabidi. Kadi kale kadi misenganta ngakumbana kikamujika. Bwina mbudi makanda amenze bishi mahwila wala mbudi mbwa kubyanza. Budi mukudi katumba mukuna hektare ibidi. Bibali bya kudi bivula kabidi ni bya basumbisha kudi bakwa bantu babile ko kwawo. Pinjo bwa kueta tshiahu kwebe ku kwenueku muntu musokolo kujima. Bwa kueta tshiahu bikengela yenze bishi. Munemu haudi ufika kabatu basumbisha to. Wewe udia no ulomba kwesha mwaba heba kudima. Kwete bya kudi byeba kudidila kakuna shi kudi musango ni basangishe muntu nashi. Kadi mumisoko nyamu janu manga hadi muntu ulo bwa kunwambulisha ulo bwa kuenza majimi bakaba mututa manga chibi batoka ka nutu batuta bwanga to. Mukafumbo kamutshela cha kututana manga to. Udi udima kabena muntu yonse yena bwa ndima hanyi mpeta no byanyi bya kudi kabena mwakanunga muntu kubyanza bwa kateka lo muntu bwanga nashi. Abile lo kabina kune kuto. Nashi byomba lelo bidiani kukafumba kukafumba nki muntu na bifumba jima to mbenyi bari bari mebintu bwa bivulanga na momo benyi bari momba abunyi mutu bantu basa to badima bamwana mo kwete bya kudia balosha bana babutulasa. Udi mfumu kacha muchidi mukai ema ngubangile mu 2011 mundi mushala mfumu le ndikani bidi muchitemba mu bukalenga kani matuku. Nyewe muvani muntu wa musoko mwe mututana bwa ngjonzi. Achi au nchina koku ye muntu mwina mukaka yena lukailo amukoni mwani ye mukaye buli misu ngari mutu kwa bibao mwabe batula bwa bali bakaka yena kabe kabe bakaye muntu to mukaye mbuli mbwendo udutule bibao. Ngari mudiye kutukari bere kumbuji mwabe ya bibao byana wakaibishi hakete muntu likenga ye kubanga disam sudufu to kukaito kuna makatuta muntu bwanga to achi we mwende mulitunge mulinaka. Achika china mwomunashi. Chini chijulomba mbula mataji mfumu wa ditunga Felix Tshilombo Tshisekedi. Meme ni ndobona mfumu wa ditunga alongo ditunga lyetu edi. Njilewu edi bako kuchilamba. Chito likunte ko bamwela ko kunzembu. Bwa bantu pete ko mai mimpa nzembu yini yo myedibwa ndi maini malu mine mukabali mwa société mwa kubula muditunga. Bwali bwa société kubwela muditunga bakenza milimu igenda kwikala nzembu. Kishiri ndo mbwani mfumu wa ditunga yemweze kuchintu achi ditunga letri ya kumpala. Bwalu bidi byumbuka kunseka bakasumbabi bari mo bambiyenza mwetu mnomwe. Bilonde chi bilonde nzembu ri muditunga. Shito likunte ko kengele ko bamwele ko kumesha bamurongo lekoko. Nditunga lya kongo diye kumpala kimbwani ndya kafumbu to ndya kongo mujima kubanga ndanjika to nikundeketi. Bua mudi muntu bionso bidi bishala kuku biakana. Mfumu nyinge banyi mukaji wa kusela ndi bua kulua nyuma kutanga bua kusela. Aka bua mukaji yeke ni mushinga wa mukaji ndiumvuangana dia bena mwana wa bakaji sibala mwa kwamba ni mudi mudi muntu enzela mwana wa bakaji kakuina tshidi mua kukutunga to ndiumvuangana kakuina mushinga wani to ndihetangana kakuina mushinga mufunde ne mushinga kampanda anchina mukwamba hochini kayina mushinga to andi hetana dia badi baselangana. Bwalu lelu yeri mwa kusela kungamisa yekusela kulukama yekusela kuchinunu kakuina mushinga yekungamita kwa to anga ta ko mbuji muhele nge bino kasoma ne bilanga ni mukajeba andi hetana dia uduselangana kakuina mushinga mufunda to. Eyo twasakidila bonso batulonda disanga dia bungi nudi mudi mfumu mwakula lelu bantu babafwa bantu basama bua tshibwejakaji tshimbondation tshita bungi kuyumanya kudifuma nkwei wendu yaheba mnango to bimba tumanya kutu tufuma nasha we kamuya nzambi mukwambulisha we wa mu musoko emu we wa mukasai enza ku tshintu tshishala tshimwenenu tsheba nanku anu mutu twamba kwetuka kujiminyi kwetuka kujiminyi mfumu tshiluba ntshimpa bua tshinyi lelu bantu bakuabu kababenga tshiluba bajinga falansa tshiluba ntshimpa bua tshinyi Tshiluba mwakulu wa bangambwa betu hadi mwakulu wa badi bano lelo ujimina noni bine nwajimina mfrançais mwakulu udi ni benawu muye kunoku bwani muso kuditunga diendi tunga dienyi bihetana mushindu wa kumanya mwa mwa kuhetangana ku mwakulu kadi wetu tetu wa kudibela kakwini mushindu wani kujimina o mubihe kuchinyi kiudi batulonga shetu wa kudibela nchiluba chitu wakulechi français mwakulu ha français lingala mwakulu ha lingala Swahili mwakulu hawo mwakulu muntu ni muntu yonso ni mwakulu wabo wakudibela tshiluba katili mwakutshishimisha to mwakulu wetu abangambo betu libatulongesha wetu wabakishi ni bamona bwanyi binjijimbi lelu mbienza bo bifika katuena ni, ni ma lumière to bantu batulaya ma biamwa ma caméra ma micro ma lumière ma réflecteur kacha tuinjila tudia njinga jikwatsha jenu bwanyi tukala tuenza mudimu mwimpa wewe udi ubikila no mona tshintu kampandachi eh bijinungu bijinungu bimpa ubikila ufila menji ufila une solution. Si on veut parler de la technique, donc la technique demande des matériels. Quand on n'a pas de matériel, on travaille comme ça pour vous informer. On vous informe avec ce qu'on a. Alors, quand vous nous appelez pour nous conseiller à ce qui concerne de la technique, d'autres choses, aidez-nous. Ah, tchola, vous mon micro et ba ya nengi be kwa tama kuta sumba micro. Ki mushindu di benza nango. Ki ubikila utubela kadi mujibela bishala byana. Udi bwa kumbela chabusho. Mema kuitaba. Kadi bwa meme kushintuluka bigengela mpete chidi mumbelelachi. Mfumu tudi ndisanga dia bungi muntu twakijila bwalu hakala tuvu tumona ali bantu balokwa mfumu balwa nchilumbu cha muyiki anyi ni bisanji bwa kuyikila bamona anu mushindu mukwabo bamona anu buni chijiji bala kwenza chijiji kajika ku cha chijiji to. Ndindwela hanyi twasikila wa bunyi wa mazantenta nzambi ahita kumpala anulama anubujila matuku ni mulimu mwana wa kuitaka kumpala. Amen. Wetu hao jina jani Frank Chola ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa binjijimbi mubitachi wa dipoku ndi muditunga dia kongo wa mungalata nangananga mu kasai ndi mwenza tudiombetu mutuipatshiletu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bua muakulu wa tshiluba kumanyangana baluba bonsu pakuikala bamue kuambuluishangana twetu bonsu lumono lua tudiombetu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangala kabuloba bujima bua tuikala pamue ne nyikadilu ya kwetu bua kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nkukasai.